batamu. Kito jalin silaturahmi. Di siko ati nan ka sanang. Rami balainyo urang Bukittinggi. Rami dek anak Koto Tuo. Dari dulu lah den pikiai. Tapi dek ati lai kareh juo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dunsanak di Media Nusantara. Salapeh manyusun-nyusun batu, yo ndak? Jadi dibagi hiburan saketek manjalang ka pulang namonyo dek Pak Yu, baitu jo Pak Tuanku Praman Pak Amri ko, dengan dendangan saluang daripado Pak Amri ko, tukang saluang kito Pak Anip, sebagaimana biaso. Assalamualaikum dan selamat malam. Iyo bana, Kapten. Inyiak Singo urang Suayan, dalam Kecamatan Akabiluru. Iyo bana. Alah panek awak manantian, baru di siko awak batamu. Baru siko awak batamu. Main domino lai kalah pulo. Itulah Pak Amriko di Simpang Langgiang. Oh, yo, urangnyo pandai basaluang, yo ndak? Kok bacarito, yo sabana santiang. Itulah manganai dunsanak pado malam-malam kini di Media Minang Nusantara. Assalamualaikum. Aja, sambuang saluang cek tu. Baibo-ibo lai bunyi saluang. Jauah dakek yo nan lah tibo. Pontianak nan pakai tupi.